our Digicom. Pero ito muna gagamitin namin. Kasi yung mga music sa... Shut up, I'm the artist. Thank you so much. Ay, wow! May pa-cake. Cake, diba? Happy Buday. Ayan. Ano to ba? Happy Buday! Di-digicam natin yan. Love. Ito pala. Kaninong pirma to? Akira! Yes. Happy Buday, Dan. Honey, love. Me. Wow, Donnie. Pero ang ganda ng handwriting. Tinatago skills ko talaga. Pangit lang yung ballpen ko. Pinapahama ko nung ballpen ko eh. Ay, binura. Ano pa ang pwedeng... Sana makapasa sa UP. Manifesting. A. PLD. Passer. Upkat passer. Ay, sorry. PND. Pangit na sulit ko. Oh. Wait lang. Kandila. Ay, oo. Shrek. Highlight ko pa eh. Oo.